Love you. Bye. Góðan daginn. Herðu, ég á leiðinni niður í Húsasmiðju og já, ef þið tókuð eftir vídeoblogginu sem ég uploadaði í gær. Framsóknarblogg. Já, ef þið tókuð eftir vídeoblogginu í gær þá brutum við vegginn sem sagt frá andirinu eins og við vorum búin að vera að tala fyrir svolítið síðan. Og núna þarf að loka sárinu og ég þarf að fara í Húsasmiðjuna. Ég ætla að byrja að tjekka það út og það í Hafnarfirði og það nálægt og ég ætla að kaupa vírklippur og ég ætla að sjá hvað kostar að láta loka þessu eða efniskostnaðurinn í að loka þessu. Sjáumst þar. Herru, þá er ég komin hérna fyrir utan Húsasmiðjuna og ég ætla að tjekka hvort að strákarnir geta hjálpað mér eða krakkarnir. Þvílíkir snillingar hérna í Húsasmiðjunni, þetta var víst bara no problem. Einu sem þeir vildu varðandi að loka með spýtu var eða svona með spónumplötu. Basically sagði við að ég myndi fara heim, myndi mæla þetta, vera 100% viss. Þeir saga þetta og þeir sögðu þetta kostaði ekkert svo mikið pening. Þannig að það er bara gargað snild. Þeir útskýrðu fyrir mig hvað ég þurfti að gera og bara Húsasmiðjan bara takka æðislega. Þeir eru með ótrúlega flott starfsfólk hérna í Hafnarfirðinum. Ég er komin heim og ég ætla aðeins að vesenast heima og sjáum bara hvað við gerum. Herru, þá er ég búinn að rífa upp þessa lista sem voru hérna á gólfinu og hérna. Og það sem ég endaði með er að vera með óa á puttunum. Þannig að ég ætla bara að segja þetta gott í dag. Ég get haldið áfram þegar sárin mín eru búin að gróa. Þannig. Núna er ég að fara að taka þetta hérna og vona að það gangi jafnvel að taka þetta hérna uppi og það gekk að taka niðri. Það er auðvitað erfiðara að vinna fyrir ofan höfuð en ég verði djöfull feginn þegar þetta er búið. Já, herru, þá er ég búinn að taka gólfinu eins og ég sagði áðan og búinn að taka loftið. Það gekk bara ótrúlega vel. Adam frændina Anitu, hann kom og tók rafmagnið, þannig að við ætlum bara að spasla upp í þetta og ég er búinn að fara í Húsasmiðjuna, keyptum svona lista. Þeir söguðu þetta fyrir mig. Lækkum aðeins í þessu. Já, ég fór í Húsasmiðjuna hérna í Hafnarfirði og sagði þeim bara hvað ég vildi hafa þær breiðar og hvað ég vildi hafa langar og svo bara fundum við eitthvað efni sem myndi virka í þetta. Og ég er búinn að loka núna gatinu sem muni eftir að það var gat hérna bara beint inn og ég er búinn að loka því hérna megin. Núna er ég að vinna í því að búa til stoðir þannig ég get fest þessa plötur hérna upp að þá er ég með stað til að festa í út af því að ég veit ekki hvað þetta heitir. Það sem er inn í veggnum, þannig að þú getur skrúað í stóðir, hún akkurat snýr öfugt. Þannig að skrúa sem fer í gegnum 18 mm spónaplötu og 3,5 héðan og inn. Húsasmiðjan átti ekki skrúur sem fer í blikk svona langar. Þannig að þetta er svona mín redding. Og ég festi bara sikkur megin, setti bara skrúi í gegn þannig að hún er föst og svo þegar við búin að setja spýtuna yfir þá setjum við gereft til að fela og loka. Svo bara málum við þetta og þá er þetta bara ready. Þannig að þetta gengur ótrúlega vel, gengur betur ég átti von á. Svo hérna förum við einhvern tímann á ferðina hvort það sé í dag eða morgun eða hinn. Ég efast á þessu morgun út af það er starfsdagur í leikskólanum þannig að Baltasar fer ekki í leikskólanum á morgun og við ætlum að finna flísar og flísaleggja hérna og ég býst við að vera í svona ljósgráum tón eins og parkettið er hérna inni. Já, gengur ótrúlega vel, ótrúlega ánægður og þetta gerir ótrúlega mikið fyrir íbúðina þó að aðalega eins og það sem þetta gerir fyrir íbúðina núna er að þetta er allt í drasli. En þið bara haldið áfram að fylgjast með.
Herru, þá ég búinn að festa plöturnar sem sagt hérna utanum og lítur þetta svona út akkurat núna, þannig ég er búinn að loka og hérna þurfum við eiginlega bara að spasla og mála og eitthvað vesenast. Svo það sem eftir að setja svona lista og hann fer svona utanum. Þannig að þetta, þið vilja sjá hérna, þá basically munum þetta einhvern veginn líta svona út. Svo málum við þetta hvítt og þá samblandast og ég á eftir að spasla í þetta á gatið, annað gat hérna, já. Þetta hugmyndin, hvernig þetta mun líta út, sem snill. Þetta kostaði ekki mikið að gera þetta, þannig að þetta var bara, þetta búið að vera easy peasy, þannig séð, já, þetta búið að vera ekkert mál. Þá lítur þetta svona út, þá ég búin að loka, eftir aðeins að fínusera, en þetta kemur ótrúlega vel út. Ég var eftir að gera lítinn stubb hérna megin og lítinn stubb þetta megin, en þetta svona, hvað þetta mun lúka þetta horn. Ég held að þetta sé bara drullið flott, sko. Hvað segir þið? Hvernig líst ykkur á þetta? En það verður þetta spaslað aðeins hérna uppi og öll götin og svo verður þetta allt mála hvítt. Ég allavega mega sáttur við þetta. Sætast í heimi þegar Baltasar kominn heim og þeir eru bara eitthvað að dunda sér, bræðurnir. Það gengur ótrúlega vel. Eina sem ég vantar akkurat núna hamar, út af því að ég var með svona gúmmihamar og hann ekki að negla nöglunum nógu djúpt. Þannig að hérna, þegar ég er búinn að loka þessu, þá ætla ég að setja þetta einhvern veginn, ég geti þetta, þá mun þetta lítið einhvern veginn svona út og ég þarf að negla þetta og svo ætla ég að spasla í raufarnar og gera þetta fínt og flott. Þannig að ég fór í fyrirtæki sem heitir Listin, sem í Akralind 7 á annarri hæð. Ef þið þurfa að láta saga eitthvað svona dót, mæli ég eindregið með þeim manni. Það svona ekki gamall en ekki ungur, hann svona á fínum aldri. Kallinn sem að reka þetta og hann bjargaði mér. Hann basically bara, ég hringdi og spurði hvort hann geti gert þetta. Hann já, komdu bara þegar þú getur. Hann var að fara að hætta klukkan 5 og klukkan var 20 mínútur í 5. Það var bara í geimstöð. Ok. Varstu búinn að tjekka hérna? Nei, ég ekki búinn að tjekka hérna. Og hann bara græði þetta nú leitni og bara ógeðslega sanngjarn og flottur kall. Herru, ég ætla að leita hamri og athuga hvort ég næði að klára þetta í dag. Johnny, eating sugar. Telling lies. Open your mouth. Herru, já, við erum ennþá bara að bíða eftir hamri til að geta klára þetta. Það sem við erum búin að gera núna frá því að ég tók seinast upp vélina strákarnir eru búin að borða, við erum búin að borða og svo fer bara styttast tíminn í að Benjamin að fara að sofa og Baltasar að fara að lúlla, þannig að Benjamin að sofa og Baltasar að lúlla? Já, bara þannig að Baltasar skilji, þú veist lúlla og og já, þannig að þannig að það rosa gott að ná að klára þetta áður en við fara að sofa og geti byrjað á morgun bara að spasla og svo getum við málað þetta og svo þetta bara búið þangað til að eitthvað annað verkefni sem þetta í huga ég að gera. Þetta voru búið þá sem búið með þetta, það hellingur eftir. Það löngu búið semjum. Halló! Þá erum við búin að fá hamar og ég er búin að negla þessa plötu á og ég á endan eftir, ég á eftir að saga og negla það. Benjamin að fara að sofa, Baltasar að fara að sofa líka, þannig að það lítið sem ég geri meira í dag. Það sem við eigum eftir að gera auðvitað að spasla og pússa
Og svona smá vinna áður við byrjum að mála þetta. Hvað barnið þetta að horfa á YouTube? Ég veit það ekki. Ert þú ekki að fara að lúlla? Vilt þú ekki fara að lúlla? Þannig ég ætla bara að enda þetta í dag að koma krökkunum í háttinn og svona. Þannig að bara takk aðeinslega fyrir áhorfið, takk aðeinslega fyrir að nenna að fylgjast með. Ertu ekki alveg örugglega búin að íta subscribe? Það enda þetta í dag, takk aðeinslega fyrir áhorfið, Mundi þú ert frábær, þú getur gert allt sem þú vilt, njótu lífsins, sjáumst á morgun, takk fyrir mig, bye bye.